Jaa meih yie daaih dangh oc. Buangh joux waac ninh mbuo gorngv ziouc zungv mienh muoz yatc, hnangv yatc jauv-mbaauc jauv-saaux. Gorngv อวยพร พ่อเจ้าบ่าว พ่อเจ้าสาวนะ มาอวยพรให้ที่แขกที่รับเชิญมาในวงนี้ มาในงานวันนี้นะ ขอเชิญด้วยครับ Hello. Ih zanc naaiv gorngv mbuo nor oc, mbuo mienh muoz gorx-youz, cien-ceqv muoz-doic, benx gorx benx youz. Gorngv nor mbuo gorngv mv guangc yie, mbuo daaih houc ei sing-jaa yinh. Laengz zingh mbuo mienh muoz gorx-youz yietc zungv, benx cien benx ceqv, muoz-doic benx gorx benx youz, benx bun benx faqv, mbuo yietc zuangx gorx-youz. Mbuo daaih houc duqv yinh, yie maaih hmien maaih mueic daaih nzie hmien nzie mueic caux yie liuz, se buang gitv mbuo muoz-doic cien-ceqv ziex dauh, liemh hlo liemh faix, liemh gox liemh lunx, daaih taux dorngx nzuonx taux biauv, daaih duqv fuqv nzuonx duqv loc, daaih sing gitv nzuonx baengh orn. Domh nzoih zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc yietc zuangx gorx-youz, domh nzoih baengh orn. Se maaih mbuo naaiv hnangv orqc nduov. Ih zanc naaiv wuov ninh พ่อเจ้าบ่าว พ่อเจ้าสาว คุยเสร็จแล้ว พ่อเจ้าสาวคุยเสร็จแล้ว แล้วก็พ่อเจ้าบ่าวคุยต่อด้วยนะครับ Ih zanc naaiv oc, yie mbuo lomh nzoih gorngv, lomh nzoih Iu-Mienh dorn gorngv mbuo 12 fingx Iu-Mienh, yie mbuo yaac zinh ndaangc maaih deix yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung lorqc, deix ih zanc yie mbuo jiex huaav Janx-Taiv deic-bung mingh. Liuz mv baac daaih mbuo lomh nzoih gorngv buang gitv mbuo gorx-gorx youz-youz, gox lunx, lomh nzoih daaih houc yie mbuo nyei gorngv siang-mbuangz siang-laangh. Yie mbuo yaac daaih gengh haiz nongx hnyouv camv gorx. Liuz mbuo daaih yaac cing gitv, nzuonx yaac baengh orn, daaih se duqv fuqv, nzuonx se duqv loc. Mangc mbuo zuangx cien-ceqv gorngv mbuo ganh zoux, mbuo ganh oix zuqc taux jiv mbuo nyanc, mbuo yaac zoux kouv, yie mbuo yaac zoux kouv. Gorngv buang gitv mbuo laengz zingh mbuo camv gorx, yaac maiv nyungc dapc ziemc mbuo en zingh. Liuz daaih gorngv baeqc waac gorngv dapc ziemc mbuo en zingh hnangv oc. Mbuo zuangx gorx-youz, yie mbuo yaac yiem go oc, mbuo nyei mienh muoz lomh nzoih gorngv cien-ceqv, ฝ่ายเจ้าบ่าว ฝ่ายเจ้าสาว lomh nzoih daaih naaiv yiem zunv naaiv houc yie mbuo cing-jaa gengh laengz zingh mbuo camv gorx. Ih muonz naaiv gengh haiz, mbuo gengh haiz maaih ความสุข gorx lorqc. Laengz zingh mbuo camv oc. Longc hnyouv camv oc. Mbuo yietc zungv gorngv daaih se duqv fuqv, nzuonx se duqv loc oc. Daaih se daaih gorngv cing gitv, nzuonx se baengh orn. Yaac mv maaih zeiz maiv naanc oc. Buang gitv mbuo yietc zungv gorx-gox lunx oc. Laengz zingh camv oc. ขอเสียงตบมือเป็นเกียรติท่านเจ้าภาพมาแน่นอน ขอบคุณมาก